Meghalaya ahoy along Thengjang Thuarong Kanghu Ington Telang. Arta ki jumhega osopia phan Tarasing Rongpi Cholang Remden. Silonijan Lem Salong Sang Kerona Menpen Corona ke Soavur Kachopa. Kardong Pinipran Tama Birta Longpen Nilisami Juli Bepi Nanarjik Tha Birtang Tonpen. Karbi Anglong District Hiniang Bongpen Killer Singh Alon Kidopen Karjao Leba Thengjang Thu Arong Kidolaki Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoy Malomsi ke Ongdung Athengjang Thu Arong Ilitum Thekdam Longji Bonda Bangso Athengjang Thu Arong Amithang Amatsi Kanghua Tumahotur Chemanden Athema Socheng constituency angkang Karbi Anglong Napen Meghalaya Ahoy along Karja Prok Athengjang Thu Arong Lapuan Alon Kidopi Arniwang Kanghua Tum Ajo Narlo Kanghu Panansi Kijutpo Lason Thoksi Puthot Chenthong constituency arlo Umjakini along Kido Athengjang Thulipai Kanghua Tum Amek Chibidam Thusi Ajowang Thengjang Thu Arong Kapakrebasai Dengpon Thulilo Hamren Divisional Forest Officer Angkang Arlo Umjakini Habang Forest Range Asa Hempen Kachikoinot Umsapho Nepali Arong Adungalong Kebang Prek Kilir Singh Athengjang Thu Arong Ejovet Kanghuatum Truck Humner Kep Chevansi Rom Truck Kep Sose Athengjang Thu Arong Inhuponde Bonta Ingnam Raikomatuma Phan Birta Pachinida Rapita Forest Site Huatum Kebang Avi Lapen Ranger Monsing Sosetami Non Puanta Kanghuadim Nangkahumbili Aphan Wang Velang Pusi VDP Klembang Lakshmi Prasad Adhikari Pen Akor Pipon Saim Buli Gosi, Sam Buli Gosi, Ranger to Ahana, Etialoke Sport, our local forest Ahana, Belek Forest Gompai, Seneka Hoise Bulitu, Belek Jogatu. Methang Range Asahe Madungalong, Lapuan Tengpi Kanghupon, Hangjo Hanghaya Pita, Forest Asai Kiatum, Thang ke Tegdon Long Kavidera Banke, Manghumimi. Ladakido Forest Saikiatum, Arnisita, Wang Wang Vepinlan. Nitumke VDP Klembang Pucho, Kanghua Tumalonga Banke, Risim Kangtang Dokok. Laswa Joksi, Nitumta, Papedon Haheder Lupusi, VDP Klembang Pu, Ningjepon. Kimandan Asile, Siloxum to Amitat Fonlogom Buliate net problem Asile, and to Buligasi Bondukase, Tarlabat. Do it in Itatomo de Hishuban Manu Botasile, Hekan to Amitu Eneka Bondukase to Haterasitami Ibunu Army. Amar border Eneka Asile, are we at the local forest to Kizani Ekdinu Hana Yate, Amalagato Agato Teneka, Duitini. Maha Saima Agato Teneka Islamar meeting. No Nipong Pongni, Lason Tatak attract Nankilut, Tulo Pulote, Athing Piamatsi, Igdepo. Ladak Adnung Headkedo, Range Asahem Klembang Puatum, Methangasai, Kacheklemabi, Nitumke, VDP Chot, Konatsi ke Kangdon Popusi, Ningjepon. Bogan Aku Edin Kumale to Sese Hobo. Ami VDP Manu Matra, Ami Eneka Nuaru, Forest Manu Amari, local forest actually range of Isiate Asili, Etu Eku Karibunuare, Duty Shimti Eku Nine Hiki High. He karane amar alap problem Ranjara isne ke phale Ranjara yat spotted isne ke ahana eku khuda nai kune logot joakali jatalang party mo logot koise ranger ahi asile apne log dhare buli moi rastate ahisu moi pua nai VDP Klembang Atumpen akoi kiwana teng pulote Ingnam Raikom Sai Khiatum Methang Asai Kacheklema Matsi Ave Lasila Puson Asai Phuatum Aphan KAAC Ahinpen Kangsai ke Soda Avi pulote Karbi Anglong Kilir Senga Thingpi Kivirde Jangring Sidolo Ulugun Chipen Hemari Rong Park, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council along UDA Klembang, Tarasing Rongpi, Lokachari Amenpen, Ahem Kajubipon, Jirikindeng Asor, Arta Kripli Ausopia Pan, Apong Cholang Remdet Pusi, Ausopia Po, Chethan. Elitum Karbi Asaram Thialong Kipu. Thero ke sarabi puason se non malom ke om dungari somaratum social media along ke toka bachara idera lamthe sarmaratum si okorjang suatuma phan ju idet tu ke hangjo atomon langno si non ke nangke jabi nonglo ke damtang jakhoni phai kre trok arni ke klang alam ki jirikindeng asor Diphu Rongsopi along Kapathek Jia Phanpura Lo Kapacharli Amen Ben Diphu Council Colony Tarasing Rongpi Ahemsi Chobi Dumlo
bonta kachubi dunvek ahempu tarasing rongpi kamatha a oradur ke memederajo nili sopia phan cholang remdet lo pusi ke phovek al sopia po pherangkia tuma phan nanche thandon la cholang remdet poyalo nili sopi phan cholang remdet lo la se nili tum long asu ta ke thegi ki la kapere yi tumse na ma la tv do na also phan ba la remdet lo la se nili tum nal tum na na chudi lo holo a hok ma ok hem ke la ga nili ga pu ma lo la se nal tum si lai hai hui nang ram nang po ra da tum phan nili ga sini ri bang ke the tham tap pu ta kali lo the non la si nal tum bang ta un an pe nili phan mate a hok alam se nili nai than lo osu ma nai than dak lo osu bang ta ning kan le ong dum ta kali la ning kan krip free baksi dola ke nili bang ga lai hai hui bang ke i prang ke bang ilang aki me ke pe chok ke phan si nili kari lo ro ga tum phan ta la si la so ke chok che tum phan ke iri ri det nai ba ja la ni ma tha ke phovek au sopi aphong ke phonang pen kachechak onedara jok api apotum aphan che thansi api apotum birta kachelonga teng police atoma long an lamhoi pidamsi tarasing rongpia phan neping nang damlo Pheranggia tumpen Difu police station OC Chiraj Intia phan karjurama hot nangkapachini duna tengke case number 131 2020 under section 376R WO section 6 of POCSO C Papon Ponlo কি হৈছে যোৱাকালি এটা কেছ দিছিলে এফআইআৰ হৈছিলে এফআইআৰ হৈ আমি কেছটো ৰিচাৰ্জ কৰিলোঁ কেছ ৰিচাৰ্জ কৰাৰ পিছত এই একিউজজনক যিজনক মানে একিউজ আছে যিজন একিউজ আছে নেম একিউজ এফআইআৰৰ নেম একিউজ তেখেতক আমি অনা হৈছে আৰু তেখেত এতিয়া আমি লগাবতে আছে বাৰু আমি সোধপোছ কৰি আছোঁ আৰু ৰেপ কেছ ৰিজিষ্টাৰ কৰা হৈছে আৰু পক্সো ৰেড সেকশন পক্সো আছে 6 পক্সো এ এড করা আছে নিউজ রিপোর্ট রসনা সে কার্বিং অন লাইভ Corona vurpen kacheri nang jia phan sarkar pen jong hele aron pasu pusetami MAC Mukut Mahanta lapen arisang hotumke sarkar pen ke horaron arkansi rara tuma phan sangkeron Corona akiso pen kache bajok jia phan sarkar pen kapre aron ke hot padoponlo bonta bangso aron ke krokreatu dopiklang Lason thak si rar pen kache toydunvek inut arling ke thei kache kronga bangta aron ke kroidunde thekdunlo Lake Diopani MAC Mukut Mahanta henlo MAC Mukut Mahanta alangli kedamtang jakong ni phai kretrok arni ari sangho tumpen pen patirbi ponse silonijan lem salon kidu kelak arara tuma phan sangkirona men pen thangna social distancing kawe mate monit hejanang bong kache pahilo nang jiaron kidengde lapen ingho aden mate mark sai hui pachidip de pin pensi sangkiron padoponlo lasojo kaphere meme corona ke so phan kacho phason manderlo Sangkirona huta lem satuma phan lang plot pen ajahak kedeng nang jiaron he huita dengpon pepin pensi sangkiron chepathek ponlo MAC Mukut Mahanta lapen alang liari sang huatum non kap here meme corona ke so kangdang hot sarkar atum pen kapin khararon karkan lakhe KAAC law and order lapen administration atum kopi ingsaji pusi penangan cheroktok araratum karju pado Halapu sangkero nangji aronta inut pen lin phopho ansi rondu nangji setame non ke edon pen lin kep ansi rondun chorlo puta ongdung araratum akoiwan Bokajan pen ananterang karbiang long live Kopai keme ingnar hemki priyahut muni rapranan ke jokchillo Setame kecho kijun kachubirti ahormuke kecho panohok perlo bangso ajok kisung ke pho edona hematum kecho ji aphan akisung nangdokoklo Chokihola police station kaparlo Chokihola chunteron arangalo toda badap volong lesun se aprang mate moniratum meke jangki chepche da porahut jitenteron hemalong men habit ingnar freedom daglo Ingnar hem ki priyahut ame ke jangklip jitenteron atum hemisi manghu mangram etlo bonta arnam ke radona joini kopai ke mea jok afranan ke jok chitlo bonta hem ar loka chubirti asoga sanga bangke kecho panahok pithailo
ahem ki pripila bajok jiten terona tum nona marke kedo ke thaga thai kabya ki sung doklo klasi ke thegi dinga tuma phansi alang le tum kerap kelong jia phan tobar ka chulang chuki holapen Justin Rongpi Karbiang Nong live Hamren Municipal Board pen labangso drain ke wak kangkuplin adim prabjin pen nesen thirklong pen ke bang ponjia phan Chojor cholang araratom pen choningri West Karbi Anglong Hamren Rong Supialong kikim alon ke donai lapen ke thenai RJ Kelar plot ahem thepo mate Hamren multi utility building kikim ketang pen penangan alir alon nangdolo Labangso ahem kikim pen beha bepar kachokle matum setami penangan avarsai kelong ponta dolo Bon setami non labangso ahem thepo anungana thusi han ingti mentu penchenglo ason a ok akulat kangpu pon penangan anung anathu kibipon kedoko gajok ongdung hormu horta gari pen ke pon keban kang horla pen kenam kereratum kedam kachibid me pin pen labangso atowar keba kangku plina jok ok chekom roman pinlo Labangso atowar kedam drain kahino kangkobang ajur kiding ke theglong pen Hamren Municipal Board ahin pen thangna rasai kideng kabidara jok mantuni ke ahiring tangrak kachingkoi nangdokok ta thekputa cherok to garara tumpen chethan rinti Oso pragjang thangapi prakang thin ke kemiwa sai kaliputa Hamren Municipal Board aphan akoi bipon Hamren pen Daniel hi Karbiang Nong live Pini prime tama birta ke lapon sikang toniklo dome thak me ajo ke me